Ahora te voy a mostrar el juego axial que tiene el cigüeñal. Y fíjate que está todo comido acá al costado. Ahí te muestro, ahí vas a que raspa el cigüeñal. Y ahí te voy a hacer el juego del cigüeñal, vas a ver el movimiento que tiene. Dale, Leandro, a ver. ¿Ves el cigüeñal? Todo eso hace que pierda embrague. Eso porque está gastado el axial. Está gastado el axial en el mismo cigüeñal, ¿viste? Para este tenemos dos soluciones. Una rápida que puede llegar a ser es cambiar el juego del cojinete de abajo y que dure lo que tenga que durar. Y la otra es sacar el cigüeñal y llevarlo a rellenar y a rectificar y mandar un axial sobre medida.